¿El Carlos o el otro hijo que no echaba? Y me ve y yo no lo veo, güey. ¿Cómo me saca Carlos? ¿Tú que me mandaste el recado? Ah, no, pero yo me voy a tocar acá, pero... Ah, chela. Se iba corriendo, el barrio y yo, y yo fui atrás. Porque no tenía tu fondo, ni tu correo. No tengo sed, pero... Buenas noches. La una. ¿Se lo lavaron todavía no? Yo no le dije nada. ¿Qué estoy, pues, no? ¿O qué? ¿De quién era este? Ay, cabrón, es pura agua. Era de gacho. ¿Cómo, brother? Hola, ¿qué hay donde los interrumpo? Porque están acá, es un juego sexual. Llega, ¿quieres jugar? Hacha. Con esta. A ver, pues ahorita ven, espérate, voy a mirar, ¿eh? Ándale. A ver, ¿estás con la mesa? Lugar reservado para la anguila. ¿Estás esperando? Sí, es de María Grille. Mira nomás, ese es el perro. Bien, bueno, bueno. Un compita nuevo, ¿no? Un compita que anda por ahí estudiando, que se mueve bien acá y allá, ¿no es cierto? ¿Qué? ¿El M o el N, qué? ¿Cómo se llama? ¿El N? Ya te dije que a rato dije acá. Uy, cabrón, ya se está tardando. Yo tengo hambre. Ya ponle. ¿Qué pedo, mi tepa? ¿Ya no viene yo? ¿Ya no viene yo? ¿Qué pasó? ¿Ya? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Anguila, LN, anguila. Ahí, estoy esperando. Sí, pues. ¿Te vienes a estudiar? Simón. ¿O a que te estudie? No, no, no. ¿Qué tal ahí, cara? Pinche zoológico de. No, no, no. Ya, resuelvo, anguila. ¿Qué te pasa? Vale, cabrón. Es más jugando, más popular, ¿no? A ver, carnalito. Así es. ¿Tú qué? ¿Qué carnalito te chicas ha leído tú, compa? ¿Qué habla? ¿Cuál cultura? ¿Cuál pinche poesía? ¿Qué traes tú? Pues qué onda. Se lo leí todo. ¿A quién lo he leído? No, pues tanto a los normales como a los alternos, ¿no? ¡Ah! ¡Cabrón, alterno! ¿Qué es alterno? La alteridad de la democracia dentro de la visión del arte, ¿no? Los underground. ¿Qué es underground? ¿No es underground? No, yo no estoy diciendo que son underground, yo estoy diciendo que hay una corriente. O sea, tienes a todos, tienes a los alternativos, eres underground. ¿Qué eres? Sí, yo también ando en ese rollo. ¿Eres poeta? Sí. ¿Vienes aquí a la UPL a estudiar poesía? No, mira. N, N te llamas, ya, ni enemigo, ni miniatura, ni gato, bueno. Ahí la vemos, que no es cosa chida. Neta. Ahí la vemos. ¿Dónde, camarito? ¿Qué es el maestro? ¿Dónde se fuiste el poeta? En el noticiero. En el noticiero nos vemos. Si tienes lavadora, ahí la vemos. ¿Pero sabes qué, cabrón? La neta no, güey. Y le dije, te voy a sacar el mar. ¡Ay, mar! ¡Mira! ¡Ya está bien, por favor! ¡Es chido, cabrón! ¡Es algo más chido! ¡Este malo! ¿Tú tienes algo que has escrito? ¿Sí? A ver, pues algo ahí que me acuerdo. ¡Un calor! Porque si no vale nada, ¿verdad? Sí, es verdad. Te pido primero. Y creo que ya te la felicidad, tira. Y ese lustro es que busco en las calles, ¿sabes qué es un lustro? No de lustrar los sacados. Los calcos, se da así, es una medida de tiempo. Y ese lustro es que busco en las calles, por si acaso me has dejado señales. A quien se oponga entre nosotros, dirán lo que quieran. Que no nos conocemos o que no nos conocimos. Que solamente
fuimos somos a Michompas. Lo que quieran, eso, dijo el güey. Eso vale madre. Donde tú y yo podamos hacer lo que nos plazca. Donde no te pidan cuentas del tiempo con quien lo pasa. Que si llegas de la moto que parece cobrador, o si sales por la noche a cumplir con tu labor. No te importen los vecinos, fuerte de Platón. Solo el primero que ladra sabe caso la razón. Hasta aquí nadie sabe de poesía, ni de literatura, ni de ninguna. Hasta un lado, que vamos, ¿qué? Yo soy hablando, ¿qué onda? ¿Qué onda? ¿Y eso qué te hace con tu pinche vida de poeta? ¿O a poco tú crees que este cabrón es un poeta? ¿Qué me llamas? Claro que sabes. Sabes más que este cabrón, ¿verdad? No sabes ni qué eres, pendejo. ¿Has vivido en tu ciudad? ¿La has amado, cabrón? ¿Sabes qué es tu ciudad? ¿Qué onda? ¿Sabes qué eres chido con tu del centro, no? ¿Sabes? Chido conmigo. ¿Usted sabe que eres poeta? Todos somos poetas en este mundo. Tú estudias en la UPL o también tú le llamas la UDG. Es lo mismo. Lo importante es la ley. ¿Sabías tú que a Juan Rulfo no le aceptaron la UDG? Donde su madre ocultó las galletas y cuando ella les da alguna, la devora con prisión y se ponen a gritar: ¡Queremos más! ¿Tú quieres más, Ende? ¿Quieres más? ¿Qué quieres más? ¿Estudiar? ¿Que te sigan pagando tu facultad mientras sales de la universidad? Mientras te pagan tus estudios, llega tu compa que te abre la puerta y eres decidido. Que recibes prebendas. Sí, queremos más. Queremos siempre más. ¿Qué pasa? Por tu pinche cabeza no pasa nada, cabrón. No dejas hablar, güey. ¿Para qué? ¿Qué puedes escupir tú? Mi saliva vale más que tu saliva, cabrón. Escucha lo que te digo. Vamos a encontrar una rola más chida. De cómo me alimentan puros pendejos, carnal. Un joven campesino salió de una casa cercana para reparar alguna cosa del arado que dibujé no hace mucho. La ciudad es poesía. Tienes que navegar por ella, sentirla, cabrón. Sentir su pinche smog, el pito del támaro que está haciendo que te muevas cuando el primer día tiene un pinche carro que no se puede mover y un pendejo que no se puede hacer a un lado porque no le cabe su pinche cabeza, que no hay un espacio más grande que su cerebro y sus ojos. Simón, pues sí, es todo eso que tú ves, cabrón. Todo eso que tú, ¿qué crees que vienes a mirar solo? Cabrón, los mexicanos nunca vivimos solos, cabrón. Siempre vivimos acompañados. ¿Te quieres eludir? ¿Qué de qué te eludes? No te eludes de mí, no te eludes de nada, cabrón. La poesía no se estudia. No sabes ni dónde estás. ¿Sabes cuántas pinches calles son de aquí a donde tú estudias? Ahí te van, güey. ¿Sabes? ¿Te has contado? Siempre te vienes caminando, cabrón. Mira, que no mira. Gonzalo Curiel, Gabriela Mistral. Bueno, de donde caminas que te fueras para acá. Jesús García, Arista, Eulogio Parra, Guillermo Preto, Francisco Sarcos, Quitar, Juan Álvarez, Manuel Acuña, Rari Cayo, Angulo, Garibaldi, Reforma, San Felipe, cuando no era Independencia, Hidalgo, Morelos, Pedro Moreno, Juárez, Ovallarta, López Cotilla, Madero, Presidente Sánchez. Fiesta, cabrón, Miguel Blanco. No sabes de dónde vives. Y según te vas a dormir, cabrón, a tu casa, según. Cabrón. Y sabes. ¿A dónde viniste a caer, pequeño? Mira, cabrón. Realmente cada quien ve la poesía como la quiere ver. La poesía siempre tiene que ser amor, cabrón. Como tú lo quieras ver, no lo quieras tú ver. ¿Quién? Así una morra nos haya mandado el chóstomo. Pues uno la va a ver siempre con amor, le va a escribir con amor, güey, Simón.
que el árbol frondoso, que la florecita lila, y que me das tu bizcocho y que está bien hermoso, ¿no? Toda esa pendejada. Al final de cuentas uno sabe lo que es la poesía y lo que es el amor, cabrón, ¿eh? Uno no sabe nunca qué va a pasar el día de mañana, quién te va a editar o quién no. La literatura tiene que ser así. Tú tienes que escribir lo que te nazca. Como si yo los hubiera despertado. Vi un hombre cruzar la calle. ¡Ey tú! Llamé. ¡Ey tú! Me respondió mi propia voz. Y como si estuvieran a la vuelta de la esquina, alcancé a oír a mujeres que platicaban. Mira quién viene por allí. ¿No es Filoteo, Arechiga? Es él. Pon la cara de disimulo. Mejor vámonos. Si se va detrás de nosotras, es que de verdad quiere a una de las dos.